السلام عليكم l'équipe، معكم شكيب de Smart Pips alias le King. Bon، هاد la vidéo elle est très importante de type professionnel، ماشي destinée les débutants parce que ما حاش يفهموا شحال نهضر، même les confirmés ماش كيتش يفهموا. OK، c'est très simple، trêve de bavardage، حنبداو. صراو بزاف des تحركت الامور ولازم نديرو update في ال géopolitique. Il faut savoir قبل ما نبداو بلي حنا la géopolitique تعاوننا بزاف في trading، وبها اللي نديرو دراهم، OK، بها اللي نجبدو افكار تداول وبها نمونيتيزيو هاد الافكار. Très bien. Alors avant de commencer، il faut savoir que ماريكان دخلت في واحد ال piège اللي يقولوا trappe à dettes. Piège de trappe à dettes، c'est quoi؟ C'est que كاين دوكا une crise في ال secteur ولا في ال marché obligataire. OK، ال marché obligataire c'est quoi؟ C'est marché de la dette، الديون تاع خزينة الدولة الأمريكية. 5% les taux d'intérêt directeurs، معناتها الدولة الأمريكية تخلص 5% في العام، ce qui relève دوكا يلحقها 4000 مليار وحتزيد. علاش؟ Parce que les taux d'intérêt راهم غير يزيدو. Pourquoi راهم يزيدو؟ Parce que tout simplement les investisseurs راهم يجبدوا دراهم، يبيعوا في l'obligataire. علاش راهم يبيعوا في l'obligataire؟ Parce que la politique américaine، que ce soit interne ou externe، elle est catastrophique. OK، كاع les investisseurs كي يهضروا لهم على ال marché هذا ils sont frileux، يهربوا، donc راهم يجبدوا في دراهمهم، sachant que le premier détenteur de la dette américaine était le premier، c'était les Chinois. و les Chinois bien sûr خلاص المهزله، ما يقدروش يمولوا العدو تاعهم. كيفاش انا نشري لك la dette تاعك وانت تطاكيني وتيري عليا à travers كاع المشاكل اللي يديرهم امريكان في la Chine، que ce soit في ال fisc، يعني في l'export و l'import، que ce soit مع تايوان. OK، donc ال problème وين راه؟ ال problème c'est que cette dette غير تكبر، راهم غير يخلصوا فيها، وال accumulative تاع ال interest rate عاود طلع. OK، حبطوه باش حبطوه ب la politique تاع les taux bas artificiels. 10 سنين هما les taux bas 0%. دوكا ما يقدروش يزيدوا يهبطوه، donc عند قعد لهم غير حل واحد، يقعدوا غير يطلعوا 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 ويطلعوا، ils vont s'envoler. OK، ما حاش يحبطوا. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire que les 2% d'inflation jamais jamais تلحقها. OK، وعلى بالها la Fed بلي jamais تلحق les 2%. علاش؟ Parce que tout simplement ما عندها حتى دخل في ال politique fiscale. هذه لازم الناس تعرفها، والناس اللي تهدر على l'inflation وعلى taux chômage ما على بالهاش les tendances، parce que يخمو غير en interne، ما يخموش en externe. Donc واش حيصرى؟ حيصرى c'est que باش la dette هادي يحبسوها، il faut qu'ils fassent défaut، ما يخلصوهاش. كي ما يخلصوهاش واش حيديروا؟ حي يعلنوا على ce qu'on appelle CBDC، Central Bank Digital Currency. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire كاع le dollar en circulation حيتنحى، و les modèles تاعنا خرجوه plus vite que prévu. OK، كي تخلص la vidéo نقول لكم وقتاش حيديروا CBDC، وهذه تانيك حتاثر على ال marché crypto bien sûr. الناس اللي تشري في la crypto ما على بالهاش شنو جاي. OK، donc récapitulons، la politique fiscale ولا la politique monétaire تاع la banque centrale اللي هي basée على une politique marxiste، c'est une politique communiste. OK، parce que علاش؟ المرفهين يربحوا، بصح في الخساره هذيك كاع لازم نخلصوها. C'est ça ال communisme، ce qu'on appelle Marx، و il a été inspiré ولا ce qu'on appelle la théorie keynésienne، la théorie keynésienne تاع كينز اللي كان يحارب في ادم سميث، parce que هاد les deux écoles sont opposées. انا je suis un fervent défenseur تاع ادم سميث، و ادم سميث. منو La main invisible d'Adam Smith ومنو les واسمو هذاك، parce que علاش l'idée تاع la crypto كانت في les années 50 تاع comment il s'appelle، نسيت واسمو هذاك، نسيت واسمو، من بعد نقول لكم واسمو. Enfin ماشي مشكل، دوك ولا جاني نعاود نهضر عليه. C'est très simple. كينز واش يقول لك؟ يقول لك باللي خرج واحد الكتاب في 1926 واسمو The End of Laissez-faire. خلط l'anglais بالفرنسي، OK. واش معناتها؟ معناتها هو باش نجيكم من الاخر، هو المعتقد تاعو c'est que l'État، الدوله، في يدها زمام الامور في l'économie، هي اللي تتحكم في ال cycle économique وهي دير le beau temps et le mauvais temps في ال marché، تسمى هي تطلع ال marché ولا تحبطو. Or que c'est faux, c'est faux. علاش؟ Parce que l'État ما c'est un État régalien. Régalien معناتها يريغولي برك، ما عندوش دخل في ال cycle économique. وهذه المدرسة هي l'opposé تاع المدرسة تاع La main invisible d'Adam Smith، c'est-à-dire كاين واحد العشوائية وحنا اللي نخدموا بها. Surtout انايا je suis un défenseur fervent تاع l'incertitude والعشوائيه اللي هي تحرك ال marché، OK. وكاين lamentation تاع كينز قبل ما يموت، قال لهم باللي حياتي كاع وانا نحارب في la main invisible تاع ادم سميث، بصح هي تكزيستي وهي في ال marché. Donc واش معناتها؟ معناتها الدولة هذه و les néoconservateurs في واشنطن لهم حابين يديكلونشيو la troisième guerre mondiale، ils peuvent rien faire contre le cycle، ما يقدروا يديروا والو contre العشوائيه، OK. Donc واش راهم يدير مع le défenseur تاعهم ولا ال leader تاعهم كارل شواب، الفرطاس هذاك اللي حاب يدينا ال CBDC. عباك شنو ال CBDC؟ C'est l'extinction تاع la vie privée تاع الناس. Malheureusement لازم نقولها لكم باللي ما يوليش عندنا une vie privée. بالك في شمال افريقيا ما كوش تحسوها، mais في l'Europe، في ال Japon، في l'Australie وفي les États-Unis، في l'Occident راهي جاي à grands pas. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire هو toujours يقول لهم ولا ما عندكمش واش تخبوا، si vous n'avez rien à cacher, vous n'avez rien à craindre, mais c'est une question d'interprétation, OK. Donc انا تاك تانتربريتي هكذا، بصح انا نانتربريتيها بلي تولي تشوفني كاع les flux de capitaux يولوا يشدوهم كاع، تولي même الدراري ما يخلوكش تجيبوهم، parce que علاش؟ ما عندكش accès ال crédit. شو كيما دوكا في la Chine عندك des points، قد ما تغلط قد ما ينحوا لك les points، وكي ينحوا لك les points تحبط في ال classement، كي تحبط في ال classement t'as pas، ما عندكش droit ال crédit، ما عندكش droit بزاف عفايس. Donc هذه هي CBDC، هذه واش يستنى فينا. و ça c'est vraiment vraiment une perte colossale تاع les libertés individuelles, OK. الناس اللي تعرف الحرية الشخصية حتروح، صح. Donc تقول لي l'impact في ال marché؟ L'impact في ال marché, c'est très simple: fuite des capitaux vers la qualité. C'est quoi? Il y aura un effondrement في la confiance في ال gouvernement، donc يحوسوا على ال privé، يروح لل secteur privé، صح. Ça c'est dit, ceci est dit. دوكا نهضروا ال marché. ال marché واش هو يدير؟ ال marché هو يطيح، OK. ال marché انا كيما قدرت ال forecast قلت لكم باللي juillet طالع، août septembre هابط، كيما كان الحال، اوت هابط هابط، septembre volatilité كحلة للتحت، OK. Industrial production year over year في الامريكان، non ماشي في الامريكان، نهضروا شوية على la Chine. Industrial production في la Chine خرجت 0.7%، 3.7% year over year، قل مش كنا نستناو. La vente au détail تانيك جات حاطه en month over month. Ça veut dire que la méfiance لي la Chine ولات هبطت، نقصت الوتيره تاعها، هابطة في ال cycle، تكونفيرمات. La preuve هبطت 15 points de base من 2.65% ل 2.15% taux directeur. La Chine بدات تطيح، OK. و la Chine انا نقول لكم 3 ans طايحة من 2023 2026. GDP تاع ال Japon كيف كيف، le point haut تاعو 2019، حبط، كوريجا 3 ans. 2023 c'est une réaction تاع 3 سنين la chute تاعو، من 2022 هي ال point. كاع les GDP mondiaux طايحين و l'Europe حط اكسيليري لتحت à partir de septembre, Q4, OK, quatrième trimestre. واش نقدر نقول لكم تانيك؟ في الامريكان les attentes, les ventes au détail جاو طالعين على واش كنا نستناو. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire que les consommateurs ماشي يشوفوا بلي كاين pénurie, au contraire راهم يشرو، OK, mais. Dow Jones ما على بالوش. OK، Dow Jones ما على بالوش بوش صاري، راهو يطيح. Alors Dow Jones عندنا support clé 33,000، 34,198، هذا support الاول. يكسروا يروح 33,200، يكسروا يروح ل 28,000 quelque chose. لازمنا une clôture monthly تحت 30,500، نهبطوا. OK، يبدا الهبيط. انايا je suis vendeur les indices حتى ل janvier. OK، je suis vendeur حتى ل janvier، c'est pas une récession، je suis vendeur برك short. OK، زيد واش نقدر نقول تانيك؟ نجبدو نهضروا واحد الحاجه تاريخيا، 1792، la révolution تاع 1792 في الامريكان. الامريكان واش دارت؟ كانت واحد الدولار، يقولوا الدولار continental contre le nouveau dollar. هنا صرا arbitrage. OK، parce que علاش؟ واش هو صرا في 1792 يشبه ال CBDC واش حيصرا. OK، c'est-à-dire واش صرا تما؟ كانت la Bank of United States، ال script of Bank of United States، خرجوا ب 100 اللي هما l'équivalent تاع les bons du Trésor، خزينه الدوله، 100. صرا une fluctuation تاع l'inflation تاع هاد script incroyable، طلع من 100 195، هبط ل 110، عاود طلع 145، incroyable. وهذا واش حيستنانا. OK، كي نحو la monnaie fiduciaire، ما توليش توشيها بيدك، تولي électronique، CBDC، حيصرا arbitrage. OK، حيصرا arbitrage وحيصرا. انا واش هو مقلقني؟ c'est-à-dire يولي عندهم contrôle total. حيديروا هذا الشيء باش ما يخلصوش la dette تاعهم، parce que خلاص خلاص le système، باش le système n'est plus viable، système américain، la dette américaine extérieure، c'est bon، كلاتها. OK، ما يقدروا لهاش، elle est colossale. شورت راباداتك شاف كيما الثلج كي يطيح ويبدا يعمر يعمر يعمر، c'est bon. Donc عند لهم حل واحد، يديروا défaut، ينحوا الدولار ويديروا CBDC وما يخلصوش. OK، c'est ça. Les modèles تاعنا قالوا لنا c'est très simple، deuxième trimestre 2024، deuxième trimestre 2024 CBDC تجي. OK، 2024 ماشي سهله. OK، 2024 واش هاو جاي ماشي ساهل. نضلني نغني كل فيديو نقول لكم، je vous préviens. زادو خرجوا لنا تانيك un plan هادو néoconservateurs. تانيك نسيت هادي très importante، ترامب واش راهم يديروا له، c'est très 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 grave، parce que l'état de droit راحت في الامريكان. سبحان الله، كانت اكبر دوله تحترم القانون وكانت اكبر دوله libre في العالم. سبحان الله، تقلب كلش 180 degrés، ولات c'est un pays communiste. ولاو حاكمين وجماعه les démocrates، les néoconservateurs contre les républicains. عبالكم واش داروا لترامب؟ ما حاش حيجوز هكذاك. نص divisé، نص ال pays، نص البلاد راهي contre هاد العباد. وباش ما يكونش عندهم des troubles d'ordre civil، واش حيديروا؟ حيعاودوا يولوا لحكايه كورونا. Ils vont créer un nouveau virus pour Christmas، c'est-à-dire décembre. OK، décembre، ce qu'on appelle حنا le plan plandémie. عندهم plan باش ما يدوروش عليهم. Même les modèles تاعنا خرجونا بلي ما حاش. OK، ما les modèles تاعنا خرجونا بلي ما كاش des élections في 2024. OK، 2024 y a pas d'élections، باش يقعدوا يديكلونشيو la troisième guerre mondiale. OK، ça c'est très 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 lourd comme information. ما كاش les élections معناتها les troubles حيبدا في 2024، كيما بريديتها 2024 كحله. OK، كحله، les GDP كاع mondiaux طايحين. واش تحبوا نقول لكم؟ شدوا روحكم، بداو تخبوا الماكله. OK، parce que حيلعبوا ب l'énergie بزاف. La prochaine vidéo حنخرجها، حنهضر على النيجر وعلاقته مع الغاز، شو صاري. الناس ماهيش فاهمه شو صاري في النيجر، كيفاش هاد البلاد insignifiant ولا خرج للعلن. نزيدو نهضرو تانيك على l'Ukraine تاني، كيفاش la situation تما، و nouveau virus لاو جاي هذا. OK، حيديروا لكم nouveau virus باش هما يماتيو، parce que علاه؟ ترامب عنده شعبيه كبيره، شايف؟ ما مش حابين يجوز ترامب، ترامب ما يجوش، هاو المشكل. Donc l'équipe، اذا عجبتك la vidéo، partagez، likez. تاني قبل ما ننسى، ال coaching 2023 حيبدا في septembre، je sais pas وقتاش في سبتمبر. لازم تعرفوا بلي les coachings. كاع اللي يجو جدد ils sont améliorés على القدم، parce que كاين des gens mal intentionnés، OK، des cafardini اللي ما يربحوش في ال marché. حقا je suis le seul اللي عنده track record compte réel في الانترنت، OK، عندي track record compte réel في الانترنت نبارطاجيه، OK، وتحبوا تشوفوه شوفوه، ماشي مشكل. Donc parce que راني نشوف بزاف ناس شغل كاع des cafardini هكذا يجوا يحكوا لي شغل يطاكيو، OK، ما عندكش ال niveau تاعي، هذه وحده. Deuxièmement، ما عندكش droit تحكي ولا تبيع للناس وما عندكش track record vérifiable au moins 6 mois باش توري خدمتك للناس، باش تبيع للناس. نضل نقول لكم بالكم منهم، ها la chute، ال crash تاع البيتكوين. شحال وانا نغني من جوا وانا نقول لكم بيتكوين طايح، بيتكوين طايح، كاع على بالهمش. راك شايف، مازال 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 les idées، مازال نخرجهم لكم، les points bas، les points hauts، كاع خارجين les signaux. صحاب les signaux اللي معانا هنا تانيك les signaux، OK، les débutants ماشي و les confirmés، قد ما تخدم intraday، OK، صحاب ال order flow هذوك جماعة الخروط، راكم تخرطوا. قد ما تخدموا ال intraday قد ما تربحوش. نجيكم من الاخر، قد ما تخدموا في ال intraday قد ما تربحوش. C'est très simple. هذيك تدخل ساعة 2 سوايع ودي دراهم ضرب وهرب، ما كانش منها، OK، parce que l'idée باش تمبليمونتا في ال marché يلزم genre كيما الموجات، موجات داخل موجات، بدات تكبر تكبر تكبر، ومن بعد تلحق point culminant تطرطق، OK. C'est très simple. Donc راني نشوف فيكم ما كنت تدوا الناس الخساره، نتوما ما تربحوش في ال marché parce que ما عندكمش des track records، OK، ما على باليش واش كاين. وزيد كاين ناس يقولوا لي كيفاش تنجح وتفورمي الناس. نفورمي الناس، ما نلحقكش كيما انا، انسى تولي كيما انا، ما عندكش niveau تاعي. باش تلحق ال niveau تاعي لازم تخدم بزاف. Avec toute modestie، انا au contraire ماذا بيا ما تطيحش في كافاردينيو ونلحقك واحد ال niveau ندخلك ال professionnalisme، OK، débutant، البديه تاع ال professionnalisme. Parce que علاش؟ Trading كاين des niveaux، نيفوات، OK، niveau 1، 2، 3، 10، 20، 100. شايف، قد ما يطلع ال niveau قد ما ال compte تاعك يطلع. C'est très simple، OK، قد ما دراهم كبار، OK. Donc l'équipe، c'est ça l'update، OK. مازال فيديو واحد اخرى géopolitique، نزيدو نحكو على الغاز وال panique اللي جايه، على البترول وال panique اللي جايه، والنيجر لاي من تحت واش صاري، ونخرجوا كاع هكذا. اللي يحب يلتحق معنا في les signaux هادو كاع الافكار، on les discute chaque semaine، نخرج لهم افكار نربحوا دراهم. كاين الناس اللي دوبلاو ال capital الحمد لله. Toute façon، c'est une، comment dire، opportunité اللي، parce que علاش نهضر بالدارجة كيما نتوما؟ Parce que ما تصيبوش هذا ال niveau بالدارجه، كاين غير ب l'anglais، OK، même الفرنسي ما عندهمش. شوية publicité راك تعرف، OK. جاب لي ربي نستاهل، جاب لي ربي، je sais pas، je sais pas. المهم اذا عجبتك la vidéo عاودنا باش les algorithmes يطلعونا، parce que عباك هاد les informations ما تصيبهمش في انترنت. N'oubliez pas، 2024 قاصحه، OK، 2024 قاصحة و septembre la volatilité طالعه، OK. Les modèles خرجوا لي 28 و 30، 28 و 30، شوفوا الهبة اللي هايبه. المهم merci، à la prochaine vidéo، صحيتو.